A teraz już powinno być rzeczywiście. No na pewno głos był na TikToku, na pewno głos był na YouTubie tutaj, więc teraz dajcie znać, czy wszystko jest. To nie recenzja Meghan. Chodzi o to, że nagrałem półgodzinną recenzję Meghan. Całe pół godziny było gadane. No i potem się okazało, że tego czegoś wziąłem i nie włączyłem normalnie. Tak to rzeczywiście było. No ale przepada. Nie będzie, nie ma, nie będzie, nie będę nagrywał jeszcze raz. Witam cię bardzo serdecznie. A teraz idziemy na jest głos. Jak najbardziej. Witam bardzo serdecznie panie i panowie, a nawet widzę, że ta kamera, trudno. No, tak to się dzieje, jak się przechodzi z jednej platformy na drugą, wiadomo jak to jest. Słuchajcie, dzisiaj tematów bardzo dużo, więc sobie pogadamy dosyć sporo, bo zaczniemy od nagród, bo najpierw będzie o Gildii Scenarzystów Polskich, ona właśnie przyznała nagrody, potem będzie o tym, że Film Independent Spirit Awards, czyli niezależne Oscary zostały przyznane, o tym będzie również i kilka słów o Berlinale, bo akurat też miało miejsce. Kilka słów o komiksach musi być jak najbardziej, bo Marvel stawia na uziemionych bohaterów. W przygotowaniu jest tak zwany spin-off Daredevila, czyli Biały Tygrys, White Tiger. Będzie o tym, czy Miles Morales połączy swoje siły z Peterem Parkerem w Spider-Manie 4. części, a o tym, czy Sam Raimi z Tobey Maguire'em nakręcą 4. część swojego Spider-Mana, więc jak będzie, o tym będzie kilka słów. Co więcej, Superman i Batman będą dinozaurami. Dosłownie, o tym będzie jak najbardziej. O nowym Supermanie jak najbardziej, którego reżyserem jest James Gunn. Będzie kilka słów na temat tego filmu. Będzie o tym, że w końcu polscy filmowcy wygrali z Netflixem, HBO i tak dalej. Będzie o tantiemach, bo to jest akurat bardzo ważna sprawa. Pogadamy o tym, co się dzieje, panie i panowie, w Wikidale. Wikidale tam rzeczywiście duże jaja są. Tak, widzieliście, jest to na miniaturce. Frank Drebin, czyli Leslie Nielsen powróci, ale tym razem będzie to Liam Neeson, on będzie nowym Frankiem Drebinem, będzie rzeczywiście zabawnie. No niestety będzie też cykl Peselny i Oszukasz, bo Richard Lewis, znany komik, od nas odszedł, no i będzie The Last of Us. A jeżeli zdążymy, to będą również shorty, czy takie krótkie formy, które dla was mam. Kilowat. Hej, pamiętam ze swojego czasu robiłeś live'y z newsami z DC, z fanboyem i pamiętam, że miał fajne info. Może zaprosiłbyś go, skoro tak dużo rzeczy teraz się pojawia i niedługo będzie ich więcej. Czemu by nie? Jak najbardziej fanboy teraz bardziej działa w imersji, ale czemu by nie? Siema, witam bardzo serdecznie. Cześć, Adalet. Oglądałem Predatora, tego Prey, jestem pod wrażeniem i brak tego filmu w polskiej dystrybucji, żenada. Brak tego filmu w ogóle w dystrybucji. To nie tylko, że w Polsce, po prostu Disney stwierdził, że my go wrzucimy na Disney Plus i na Hulu i akurat tak to rzeczywiście wyglądało. Tutaj patrzę, bo przy okazji jesteśmy na YouTubie pionowym i tak patrzę, co tutaj się rzeczywiście dzieje. Na razie nie ma żadnych widzów, nie wiem co jest grane, top chat, wszystkie czat na żywo. O, tak to, żebym to rzeczywiście wszystko widział. Słuchajcie, zanim przejdziemy do meritum dzisiejszego odcinka, najpierw trzeba oczywiście omówić kilka spraw, które już miały miejsce wcześniej, więc po pierwsze mam przygotowanych dla was mnóstwo filmów, bo akurat drogą kupna nabyłem, zdarzyło się tak rzeczywiście, więc będzie pokazywane za chwilę, ale zaczniemy oczywiście od kultowych horrorów na początek, ponieważ skończyliśmy jedną serię, ale dobrze wiecie, że jak skończymy jedną serię, no to trzeba rozpocząć drugą, no i w tym momencie sytuacja była tak, że prosiłem was o propozycje i podaliście 5 propozycji, czyli waszymi propozycjami to było Gabinet Figur Woskowych, Gatunek, co to jeszcze było? Horrory Dario Argento, Moja krwawa walentynka, a także Uśpiony obóz. To były rzeczywiście wasze propozycje i wybieraliście, a ponieważ mieliśmy ostatnio krótkie odcinki, to dwie propozycje, które rzeczywiście wygrają, zdobędą najwięcej punktów, najwięcej procent, no to będą omawiane. I panie i panowie, już wam pokazuję, ponieważ na miejscu 5, bo jest 5 propozycji, na miejscu 5 i nie będzie omawiany jest Uśpiony obóz. Bardzo mi przykro, Uśpiony obóz nie będzie omawiany. Nie będzie omawiany również Gatunek. Bardzo mi przykro, Lancel, gatunku nie będzie omawianego. Nie będzie również omawiany, ale to wam pokażę w tym momencie, bo będzie wiadomo, o co chodzi. Nie będzie również omawiana Moja krwawa walentynka, a będą za to omawiane takie dwie produkcje jak Gabinet Figur Woskowych, a także horrory Dario Argento, panie i panowie. Jak tutaj widzicie, jest
horrory Dario Argento 34%, a Gabinet Figur Woskowych 21%. Więc te dwie produkcje zostaną omówione w najbliższym czasie na kanale. W jakiej kolejności? Jeszcze nie wiem, jeszcze dokładnie nie mam pojęcia, jak to wszystko ogarnąć, bo to są starsze produkcje, więc niekoniecznie mam do nich dostęp. A co to się tak rozszerzyć to, proszę bardzo. O, niekoniecznie mam do nich dostęp, muszę sprawdzić na jakichś Amazonach, czy innych rzeczywiście CDA Premium, czy jakichś innych platformach, to wszystko jest dostępne, więc sobie będę sobie oglądać. Tutaj patrzę, Lance napisał, byłem na Dune i minimum 4 nominacje muszą być, jak nie 6 czy 7. Javier Bardem jako Stilgar kradnie cały show, Chalamet wreszcie mocno charyzmatyczny, 9,5 na 10. No, tak jak ja mówiłem w recenzji, technicznie ten film musi dostać mnóstwo Oscarów, a przynajmniej nominacji, bo to rzeczywiście jest produkcja warta obejrzenia. Tutaj sobie włączę jeszcze trzeci monitor, bo tutaj widzę, że pojawiają się teraz osoby na Instagramie, akurat jakoś tak tego czatu nie pokazuje, więc sobie przerzucę sobie na monitor do góry. Tak to jest, panie i panowie, technika, technologia, 3 monitory lecą i jest wszystko w porządku. Bo oczywiście, że oprócz tego, że jesteśmy na YouTubie, to też jesteśmy w kilku innych miejscach, jak chociażby Facebook, Instagram albo TikTok, więc witam wszystko bardzo serdecznie. Słuchajcie, więc tak to rzeczywiście wygląda, będziemy omawiali te rzeczy, a teraz pora oczywiście, że tak, pora, żeby wam pokazać moje nowe filmy, bo kilka rzeczywiście ich jest. Zacznę, kolejność jest przypadkowa. Próbowałem je jakoś umiejscowić, ulokować gatunkowo, ale to już zobaczycie, jak to wygląda. Słuchajcie, zaczynamy od DVD, czyli proszę bardzo, było widać, Fantastyczne bestie, zbrodnie Grindelwalda. Tak to akurat jest tytuł. Moje dziewczyny akurat są wielkimi fankami Harry'ego Pottera i ogólnie tych wszystkich rzeczy, więc tak to jest. Dalej, filmu, którego nie miałem, a jest słaby, ale po prostu mam, żeby... Cześć Jacek, witam Cię bardzo serdecznie na Instagramie, żeby po prostu mieć Gwiezdne Wojny, Ostatni Jedi. Słaby film, ale po prostu do kolekcji i w tym momencie brakuje mi jeszcze tylko 8 części. Będę miał już wszystkie. Dalej, lecimy dalej z sci-fi. Ready Player One, czyli film Stevena Spielberga, rzeczywiście bardzo zacne kino, ciekawie. Żałuję, że mam na DVD. Cześć, Kasia Paskuda, witam Cię bardzo serdecznie na Instagramie. Żałuję, że na DVD, nie na Blu-rayasie, bo to rzeczywiście film, który przydałby się mieć na Blu-ray, ale wszystko przede mną. Słuchajcie, mam teraz kolekcję 4 filmów, Robocopy, tylko że to jest taki mini serial, który powstał w latach bodajże 90. Prime Directives on się bodajże nazywał. Jest Dark Justice, Meltdown, Resurrection, Crash and Burn. Oczywiście to jest 2-płytowe wydanie, bo płyty są dwustronne. Rzadko się spotyka ostatnimi czasy, ale akurat tak to jakoś było. Dla wszystkich fanów Robocopa nie, to jest beznadziejny. Ten film, ten miniserial jest beznadziejny. Mam go tylko i wyłącznie dlatego, że kolekcjonuję filmy na DVD, a wiadomo, że z Robocopem lubię wszystko i nawet obejrzeć 4,5 godziny dokument o tym, jak powstawał pierwszy film. Na czat za chwilę wam odpowiem. Horror, nomen omen, z Penelope Ann Miller i Tomem Sizemorem, Relikt, chyba polski tytuł jest. Jeżeli nie, to mnie poprawcie, bo dobrze wiecie, że ja z polskimi tytułami jestem na bakier. Lecimy dalej, będziemy się dalej straszyć. Escape Room. Tak, rzeczywiście akurat nie widziałem, więc nie powiem wam, czy mogę wam polecić, czy nie. Tych escape roomów było kilka dosyć, także ciężko stwierdzić. Lecimy dalej. Film Roberta Zemeckisa z Harrisonem Fordem i Michelle Pfeiffer. Pamiętam, że dobry film. What Lies Beneath. Podrzućcie mi, jaki jest tytuł tego filmu, bo nie pamiętam. Ukryta Prawda? Nie, Ukryta Prawda to chyba jakaś tam polska telenowela, czy coś takiego. O, pięknie. I jeszcze jakiś jest? Jeszcze jeden straszak jest, tak. Jeszcze jeden straszak jest. 10 Cloverfield Lane. To jest akurat druga część filmu Cloverfield bodajże. I tutaj akurat John Goodman w jednej z głównych ról. Pamiętam rzeczywiście, że ten film jest bardzo fajny. Okej, a propos Robocopa na HBO wpadł, proszę bardzo, Lancer pisze, a propos Robocopa na HBO wpadł Robocop 1, 2 i z 2014 roku. No widzisz, szkoda, że nie ma trójki, aczkolwiek trójka to też rzeczywiście nie jest jakaś wybitna produkcja, także słuchajcie dalej. Teraz różnie. Hot Fuzz, komedia. Recenzja tego filmu jest na kanale dla wspierających, także możecie sobie spokojnie ten film, recenzję tego filmu obejrzeć. Akurat to jest wersja dwupłytowa, więc to, co to skryptuje najbardziej, ponieważ jest mnóstwo dodatków. Lecimy dalej. Film, którego nie widziałem, aczkolwiek kolejny film Roberta Zemeckisa, czyli Steve Carell, Welcome to Marwen.
podrzucajcie. Jeżeli znacie polskie tytuły, to podrzucajcie, bo niekoniecznie to musi być Witamy w Marwen. Domyślam się, że jest inny tytuł. Świetna komedia irlandzka, nomen omen. Brendan Gleeson i Don Cheadle, czyli The Guard. Guard to jest policjant. Tutaj akurat w Irlandii policja się nazywa z irlandzkiego garda, więc to inaczej troszeczkę się pisze, ale akurat o to chodzi. Świetna komedia. Jeżeli nie widzieliście, to jak najbardziej polecam. Dalej. Eddie Murphy, tym razem jego stand-up, czyli Delirious z lat 80. Widzicie jeszcze kurtka a la Michael Jackson, wczesny Michael Jackson, także jakoś tak to wyglądało. Pamiętam, że widziałem to z 5 lat temu i było dalej, nadal ciągle obrazoburcze. Kolejny film dokumentalny, a właściwie taki miniseria, 10 odcinków, 3 na 3 płytach. Long Way Round, Ewan McGregor i Charlie Borman, to jest dwóch panów, którzy sobie postanowili, że motorami sobie przyjadą przez pół świata, no i akurat rzeczywiście tak to jest, bez kombinowania, świetna sprawa, bardzo, takie dosyć fajne wydanie, mam nadzieję, że widać, świetne, ja to widziałem, Charlie Borman nakręcił chyba ze 4 albo 5 takich odcinków, gdzie on jedzie, na przykład w pewnym momencie z północy Wielkiej Brytanii na dół, potem dookoła Azji, czyli i tak dalej, takich rzeczy dosyć sporo. Dobra, teraz kilka produkcji dla dzieci. Księga Dżungli, wiadomo, nowa Księga Dżungli, bodajże Jon Favreau reżyserował ten facet od między innymi Ironmana. Deck the Halls, Danny DeVito i niesamowity Matthew Broderick, czyli film świąteczny. Danny DeVito jest genialny, a Matthew Broderick jak zawsze mógłby po prostu nie istnieć, bo to nie ma potrzeby. Wiem, że do kin wchodzi 4. część, ale Kung Fu Panda 2 teraz jak najbardziej. Dopiero co omawiałem ten film Dziękuję bardzo, Bali. Co kryje prawda? Nie ukryta prawda, a co kryje prawda? Czyli ten film Zemeckisa What Lies Beneath to jest co kryje prawda. Jumanji, Welcome to the Jungle, ale ta nowa wersja z Jackiem Blackiem, z Rockiem, Kevinem Hartem i dziewczyną, której zakrył mi naklejka zakryła mi imię i nazwisko. Lindsay Lohan i Herbie Fully Loaded, czyli Herbie Superbryka, chyba taki jest polski tytuł. No i na zakończenie dziecinnych filmów, można by tak rzec, Rodzina Adamsów. Pierwsza część oczywiście, z między innymi Raul Julia, tutaj widzę, jest Angelika Houston, jest nazwisko mi wypadło w tym momencie i zaraz muszę tutaj sprawdzić, jeszcze jest Joan Cusack, jest Christina Ricci, ale mi jeszcze chodziło o Christophera Lloyda, czyli o profesora z Powrotu do przyszłości. A teraz dalej lecimy. Słuchajcie, zaraz wam przedstawię Blu-raye, ale najpierw filmy jeszcze inne, których jeszcze nie pokazałem wam. Kolejny irlandzki film, czyli The Field. Można powiedzieć Pole, taki akurat tytuł. Cześć Wojtek, witam cię bardzo serdecznie i Beris, witam bardzo serdecznie na Instagramie. Bardzo fajny film. Tom Berenger, Sean Bean, John Hurt, Richard Harris i Brenda Fricker. Dramat, ale bardzo rzeczywiście warte obejrzenia. Mi to nie spadło, bo się wtedy zdziwię. America's Sweethearts, Julia Roberts, Billy Crystal, Catherine Zeta-Jones i John Cusack. Też nie widziałem, ale obsada po prostu kosmiczna, więc musiałem to nabyć. Lecimy dalej. Jorgosa Lanthimosa, w tym momencie jego Biedne istoty są, że tak powiem, nominowane do Oscara, więc stwierdziłem, że faworytę muszę mieć. No więc skoro muszę mieć, no to mam. W tym momencie już faworytę. Olivia Colman, Emma Stone i Rachel Weisz. Film kilka ładnych lat temu był oczywiście oscarowy i tak dalej. Herbatki się napić? Dziękuję bardzo, już piję, bo jak człowiek dużo gada, to tak to rzeczywiście jest. Zobaczę, czy w ogóle coś się... tutaj muszę sobie dać tego, TikToka. Jest w porządku. Dobra, lecimy dalej. The Blind Side, czyli Sandra Bullock, oscarowa jak najbardziej. Sandra Bullock, film, dosyć mam nadzieję, dosyć ciekawy. Tutaj to chyba tego nie trzeba nikomu przedstawiać. Aviator, wiadomo, Martin Scorsese, Leonardo DiCaprio, 5 Oscarów. I tutaj też widzę, że jest wersja, to co lubię tego najbardziej, wersja dwupłytowa na DVD-ku oczywiście. No i skoro był już raz Leonardo DiCaprio, to musi być po raz wtóry, czyli w tym momencie dawno temu w Hollywood, czyli film Quentina Tarantino. Wiadomo. Teraz wam pokażę Blu-rayasy i to jest fajna sprawa, ponieważ Blu-rayasy, mówiłem dopiero o tym na Instagramie, ale chyba się obsługa sklepu pieprznęła, bo za każdą z tych płyt zapłaciłem, uwaga, po 10 centów. Mieszkam w Irlandii, więc są centy.
Także sobie przeliczcie, ile to wyszło w złotówkach, jeżeli macie ochotę. Większość tych filmów mam na wymianę, ponieważ mam je na DVD, ale stwierdziłem, że na Blu-ray trzeba wymienić. Więc lecimy po kolei, panie i panowie. Szklana pułapka 4 bodajże, A Good Day to Die Hard. Ok. Wiem, że takie se może być, ale po prostu skoro jest, to jest. Sherlock Holmes z Downeyem Jr. i z Juddem Law. Zawsze zapominam jego nazwisko. Judd Law. Lecimy dalej. Co tutaj mam dalej? Toy Story, część 3. Kolejnym filmem jest z bardzo zniszczoną okładką, co będę wymieniał, ale to nic nowego. Cats Vegas, część 2. Pierwsza część, czyli Duże dzieci, Grown Ups. Komedia, Adam Sandler, wiadomo o co chodzi. Oto muszę pokazać wszystkie 3, tak? Paranormal Activity, panie i panowie. Marked Ones 2 i 3 na Blu-rayasie. Mam to na DVD, ale wymieniam na Blu-rayasy, więc jest w ten sposób. Let Me In, czyli amerykańska wersja horroru szwedzkiego bodajże. Let the Right One In. Skoro stajemy przy straszakach, no to oczywiście Oszukaj Przeznaczenie i ta cholerna scena z tą ciężarówką wiozącą drzewo. No i jeszcze zostało mi 3 filmy, czyli 4., 5. i 7. część. Szybkich i Wściekłych. Jak widać tutaj, która jest tutaj część? 7. To jest część rozszerzona i tyle. Te filmy oczywiście mam, ale to stwierdziłem, że trzeba wymienić na Blu-ray. Słuchajcie, nie kupić tego za 10 centów, to po prostu byłaby zgroza. Tak to jakoś wygląda. Już tutaj patrzę, co piszecie. A ja Awiatora nie widziałem, pisze Lancel. No stary, niemożliwe. Obejrzę, bo to rzeczywiście fajny film. Poor Things genialny, a Faworyta też spoko, ale nie moja estetyka. Biednej istoty bardziej mi siadły. No widzisz. To chodzi, żeby obejrzeć samemu, się przekonać. Tak z ciekawości, ty kupujesz wszystkie filmy, które mają w tym sklepie charytatywnym, czy bierzesz tylko te, które cię interesują? Pytam, bo cena jednak kusi, bo 10 centów, no wiadomo jak jest. Biorę tylko i wyłącznie te filmy, które mnie interesują, bo gdybym rzeczywiście chciał wziąć wszystko, mógłbym no rzeczywiście, ale akurat po co brać rzeczy, które na przykład mam, albo które mnie w ogóle nie interesują. Jakoś tak stwierdziłem, że nie ma co. Przecież nie lubisz found footage, ale w kolekcji musi być. Nie lubię, ale lubię obejrzeć, zobaczyć co to jest. No to wiadomo, że w tym momencie, że będzie jeszcze jedna część chyba Paranormal Activity i koniec. Tak zapowiedzieli twórcy. No tak zapowiedzieli, ale czy tak się rzeczywiście stanie, to już jest jak najbardziej inszość, panie i panowie. Zobaczymy jak to jest. I teraz przechodzimy do meritum, bo przypominam, że dzisiaj gadamy sobie o tym, co tam w Horrormoodzie, co rzeczywiście się działo, panie i panowie, jakie fajne rzeczy się pojawiły w świecie filmów i seriali. Zaczniemy rzeczywiście może od nagród filmowych, a właściwie tym razem nagród serialowych, panie i panowie, bo działo się mnóstwo było rzeczywiście nagród. Witam cię ZKS. Mnóstwo rzeczywiście nagród się rozdawało, ale skupiam się tylko na polskich. Nie będziemy omawiać tego, co tam gadali w Ameryce czy gdzieś. Skupimy się na tych głównych nagrodach. Słuchajcie, gilia scenarzystów, gdzie to jest? Proszę bardzo, gdzie to jest? Tutaj ma być i ma się pojawić. A gdzie jest Marcinek? Czekaj, Marcinek, gdzie jest? Co tu się podziało? O, teraz, proszę bardzo, teraz mogę wyłączyć wspieranie póki co. Gilia Scenarzystów Polskich przyznała swoje nagrody, panie i panowie, za najlepszy scenariusz. Jest to informacja nadesłana Filmwebu. Nie będziemy się zbyt długo rozwodzić, bo tematów dzisiaj mnóstwo, więc powiem tylko tak, że w kategorii scenariuszu pełnometrażowego filmu fabularnego nagrodę otrzymali scenarzyści filmu Filip, czyli Michał Kwieciński, Michał Rosa. To było w ten sposób, że rzeczywiście to wyglądało. Dalej lecimy. Z kolei nagrodę za scenariusz film serialu fabularnego otrzymał Jakub Różyło, autor 1670. Ten serial jest do obejrzenia na Netflixie, także możecie jak najbardziej sobie wbić. Jakub jest również scenarzystą The Office.pl i Sexify, część 2. Nagrodę za całokształt twórczości powędrowała w ręce legendarnego scenarzysty Andrzeja Mularczyka, autora niezapomnianej sagi o rodzinie Kargulów i Pawlaków, panie i panowie. Nagrodę specjalną za wyjątkowe zasługi dla środowiska filmowego otrzymał Michał Komar, autor szeregu rozmów rzek, m.in. z Władysławem Bartoszewskim, Wojciechem Przoniakiem, Stefanem Mellerem, Krzysztofem Kozłowskim, esejów i tak dalej, więc rzeczywiście bardzo ważne. Laureaci za scenariusz do filmu i serialu wyłonieni są drogą głosowania przez ogół członkiń i członków Gildii Scenarzystów Polskich, natomiast nagrody specjalną za całokształt przyznaje zarząd. Więc tak to rzeczywiście wyglądało. Okej, w porządeczku, ważne są nagrody, niech tak będzie przyznawane. Zaraz tutaj mam pytanie z Instagrama od ZKS. Siema, widziałeś film Dom pani Slater? Nie kojarzę, przyznam ci, że akurat nie kojarzę tego
tego filmu, żebym go widział, ale akurat jest fajnie. Cześć Kasia Dobak, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie, fajnie, że się pojawiłaś. Słuchajcie, dalej, kolejne nagrody, bo nagród dzisiaj całe zatrzęsienie, bo akurat tak to jakoś wyszło. No wiecie, początek roku, tego jest wszystkiego mnóstwo, tego się rzeczywiście wszystko się dużo pokazuje. Patrzcie, teraz znowu zniknąłem, co to za... No jakoś nie tak. O, widzisz, tak jest lepiej. Niezależne Oscary rozdane. Sprawdźcie listę nagrodzonych tytułów. Podaje The Hollywood Reporter. No i oczywiście wrzucamy, patrzymy, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, dajcie w ogóle znać, czy widzicie te filmy, czy znacie te filmy, czy kojarzycie je, bo akurat są to inne. To nie są akurat niekoniecznie Oppenheimery i innego rodzaju Barbie. W kategoriach filmowych liderami nominacji byli Poprzednie życie, Obsesja oraz American Fiction. Poprzednie życie zdobyło 2 nagrody, w tym tę najważniejszą dla najlepszego filmu. 2 statuetki otrzymali twórcy American Fiction za scenariusz i rolę pierwszoplanową, a Obsesja zakończyła wieczór z 1 wygraną. Najwięcej statuetek otrzymali twórcy filmu Przesilenie zimowe, zdobyli ich bowiem 3. Także jest całkiem sensowne, bo akurat Przesilenie zimowe to jest ten cudowny film z Polem Giamattim, którego ja uwielbiam. Mógłbym go jeść hektolitrami. Dobra, niech będzie. W kategoriach serialowych triumfowały 2 tytuły. Awantura otrzymała 2 statuetki i 2 otrzymały serial aktorskie The Last of Us, czyli w skrócie najlepszy film Poprzednie życie, najlepszy pierwszy film, czyli dla reżysera bądź producenta to 1001. Nagroda imienia Johna Cassavetesa, przyznawana za film o budżecie poniżej $1 miliona. Fremont, fajna nagroda, co nie? Najlepsza reżyseria Celine Song, Poprzednie życie, najlepszy scenariusz American Fiction, pierwszy scenariusz to Obsesja, przypominam, recenzja tego filmu jest na kanale, to jest ta produkcja z Natalie Portman, a także Julian Moore. Najlepsza rola główna Jeffrey Wright za American Fiction, drugoplanowa Divine Joy Randolph za Przesilenie zimowe, przełomowa rola to Dominique Sessa za Przesilenie zimowe również, zdjęcia Przesilenie zimowe, montaż Jak wysadzić rurociąg, nie kojarzę, przyznam wam bez bicia. Nagroda imienia Roberta Altmana, przyznawana wspólnie reżyserowi, obsadzie i osobom odpowiedzialnym za casting. Showing Up, to niedługo już jak najbardziej będzie, nawet na Oscarach będą przyznawali taką nagrodę. Dokument to 4 córki, film międzynarodowy to Anatomia upadku, czyli jest polski akcent, bardzo dobrze. Nagroda dla wschodzących producentów Monique Walton, nagroda Someone to Watch, Monika Sorel, reżyserka filmów Oddali. Jeszcze chwileczkę. Nagroda Trust Than Fiction, Trust, prostsze, czyli bardziej, może nie prostsze, tylko bardziej wierne. Seth Hernandez Ronquillo, reżyser filmu Unseen, ojoj, ależ to się nazywa. Najlepszy serial fabularny to Awantura, najlepszy serial dokumentalny Dear Mama, najlepsza rola w nowym serialu fabularnym Ali Wong za Awanturę, najlepsza rola drugoplanowa w nowym serialu fabularnym Nick Offerman za The Last of Us i najlepszy przełom aktorski w nowym serialu fabularnym Cavan Montreal Woodward The Last of Us, najlepsza obsada w nowym serialu fabularnym Jury Duty. Więc rzeczywiście całe mnóstwo tych wszystkich produkcji, bardzo rzeczywiście dużo. Tutaj Lancer pisze 1670, opinie bardzo podzielone, mi siadło, niektórym kumplom też i dla mnie super, ale kilku osobom poleciłem i mówią, że ale bez nadziei poleciłeś. No ale to jest, ludzie się muszą przekonać sami, wiesz, to nie jest tak, że nagle wszystkim podpasuje. Ciekawe, ile masz już filmów w kolekcji? 2000? Nie ma jeszcze. Dzisiaj właśnie z Madame Perfumer mówiłem na ten temat, że jak będzie 2000, to będzie zrobiony odcinek, kiedy wam pokażę dokładnie, jak to się ma. W tym momencie nawet sprawdzałem dzisiaj odcinek poprzedni, który nagrałem na 1500 filmów bodajże. Jest to najlepiej oglądany live w historii kanału, także a ma ponad 4 godziny, także coś pięknego. Ile już posiadasz filmów w swojej kolekcji? No będzie pod 2000 właśnie, bo już domyślam się, że niewiele brakuje. Muszę sprawdzić, akurat używam specjalnej aplikacji do tego, bo tak to bym kupował zbyt dużo filmów, a niektóre już mam. A propos premier na serwisach na Prime wpadły nowe Igrzyska Śmierci i Wieloryb, więc możecie sobie skojarzyć. Łowca Duchów. Witam bardzo, bardzo serdecznie. Tak, czekam na ten odcinek. No, bardzo mnie to cieszy, on już za czas jakiś. Słuchajcie, jeszcze ostatnie, że tak powiem, nagrody, czyli Berlinale tym razem również było rozdane nagrody, czyli kto zdobył Złotego Niedźwiedzia, podaje nam magazyn Deadline, czy jest tak samo fajny skrót? Proszę bardzo. Złoty Niedźwiedź za Dahomey, film Dahomey, wielka nagroda jury, o jacie, uwaga, próbuję wymówić, Jeahangiuajupiliu.
źle wymówiłem na pewno. Słuchajcie, Srebrny Niedźwiedź dla Le Empire. Le Empire. Najlepsza rola główna Sebastian Stan za A Different Man. Tutaj widzicie Sebastiana Stana. Tak, to jest ten facet, kto grał zimowego żołnierza. Najlepsza rola drugoplanowa Emily Watson za Small Things Like This. Srebrny Niedźwiedź za wybitny wkład artystyczny, czyli Martin Geschlacht za zdjęcie do filmu Des Totes Toffels Bad. Najlepsza reżyseria Nelson Carlo de las Santas Arias za film Pepe. Ta wymowa niech będzie. I najlepszy scenariusz to Matthias Glasner za Sterben. Tak akurat są te wszystkie nagrody. No w porządku, jak mówiłem, to są filmy bardziej artystyczne, niekoniecznie wszystkie musimy kojarzyć. Pięknie, Marcin, jeszcze język raz ku podniebieniu i powtarzamy a, e, i, o, u, a, e, i, o, u. Coś takiego rzeczywiście w tym wszystkim jest. Słuchajcie, ludziska, jeżeli macie ochotę, bo to akurat dzisiaj w miarę puszczam, jeżeli macie ochotę wspierać mnie ten kanał w jakikolwiek sposób, możecie to robić przez YouTube'a albo przez Patronite'a. Tutaj na dole macie YouTube'a, u góry jest Patrony, możecie kliknąć, wspierać, będę bardzo zobowiązany. Wystarczy już 10 zł miesięcznie, a i tak będzie rzeczywiście super fajnie, także byłbym bardzo zobowiązany, jeżeli macie luźne 10 zł. A jeżeli nie, to wspierajcie mnie poprzez udostępnianie moich materiałów, między innymi tego na swoich mediach społecznościowych. Słuchajcie, zacznijmy od komiksów dzisiaj, troszeczkę kilka słów o komiksach, bo akurat Marvel stawia na uziemionych bohaterów. Co to oznacza? No to oznacza nic więcej jak to, że mamy już dosyć, już nie chcemy więcej różnego rodzaju pewnie efektów specjalnych, a poza tym oni stwierdzili, że skoro filmy kosztują teraz po 500-600 milionów, to trzeba coś zrobić taniej, więc będzie mniej efektów specjalnych i tak dalej, więc zaczniemy oczywiście od tego. Marvel stawia na uziemionych bohaterów, przygotowany jest spin-off Daredevil Born Again, czyli White Tiger, podaje nam CBR, jak tutaj widzicie, także to są wszystko materiały przygotowane przygotowane przez inne redakcje, ale opracowane przez Filmweb. Superbohaterowie Marvela schodzą na ziemię. Z najnowszych hollywoodzkich plotek wynika, że studio planuje postawić na skromniejszych superbohaterów, przynajmniej w serialowym zakątku MCU. Na pierwszy ogień ma pójść drugoplanowa postać z nadchodzącego Daredevil Born Again. No, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że WandaVision to tam każdy odcinek kosztował $20 milionów, to są ogromne, naprawdę ogromne pieniądzury. Daniel Richman, bardzo często o nim ostatnio jest, ma nowe zakulisowe doniesienia dotyczące Marvel Studios, tym razem dotyczące serialowej gałęzi studia. Zdaniem dziennikarza Marvel nie rozwija obecnie wielu serialowych projektów, skupiając się raczej na filmach aktorskich i serialach animowanych. Te seriale, które powstaną, mają być z kolei dużo bardziej uziemione. No, krótko mówiąc, kasa, misiu, kasa i to wszystko, nic więcej. Richman na przykład, sekundkę, wyłączę zwiastun, Richman na przykład na poparciu swoich słów, według niego studio rozwija projekt serialu White Tiger. Ma on opowiadać o przygodach superbohaterki posługującej się właśnie tym pseudonimem, czyli Biały Tygrys, no nie, skoro superbohaterka to Biała Tygrysica. Co ciekawe, Richman donosi też, że White Tiger w męskiej wersji zadebiutuje w serialu Daredevil Born Again. Uziemienie seriali jest najprawdopodobniej związane z cięciami kosztów Ostatnia seria Marvela, czyli Echo, kosztowała w całości $40 milionów, to mniej niż 2 odcinki Mecenas She-Hulk. A Mecenas She-Hulk, krótko mówiąc, była beznadziejnym serialem i tutaj w tym momencie mogę się bić z każdym, także jak ktoś chce wejść do klatki, to ja nie będę bronił tego serialu, będę się bił przeciwko niemu. A kim jest White Tiger? Postać, którą stworzyli w 1975 roku scenarzysta Mil Mantlo i rysownik George Perez. W walce przestępczości wykorzystuje moc nadprzyrodzonego amuletu pod pseudonimem White Tiger. Funkcjonowało kilkoro postaci: Hector Ayala, Angela Del Toro, Kevin Cole i Ava Ayala. Więc rzeczywiście tak to jest. Tutaj proszę bardzo, powiększymy zdjęcie. Można powiększyć zdjęcie, pokazać. Pewnie, że tak. Wyłączymy, żeby nie było reklamy playera, bo nie zapłacili mi za to. No, to pewnie jest jeden z tych rzeczy, które się obejrzy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Cześć, Paid My Fly, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Widzę, że dzisiaj na YouTubie. Bardzo, bardzo fajnie. TSW Street Level Heroes, czyli faceci w trykotach bandziorów na dzielni, a nie ratujący świat. No tak będzie o to chodziło, że wie, że ten tutaj ktoś podpierniczył babci portmonetkę, no to my go tam dorwiemy, gonimy, dziękuję bardzo. A pewnie największym złoczyńcą może być jakiś tam niejaki Kingpin albo Bullseye, czy coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało.
Słuchajcie, lecimy dalej. Teraz się zatrzymamy na 2 sekundy dłużej przy Spider-Man. Nie, przy Spider-Manach, bo chodzi o 3 Spider-Manów, przynajmniej w tym, co ja oczywiście chcę Wam przekazać. Spider-Man 4, czy Peter Parker i Miles Morales połączą siły, bo jest taka opcja, znowu artykuł CBR. Marvel i Sony wciąż nie mogą dojść do porozumienia, jak ma wyglądać 4. aktorski film o pajęczarzu. A to żyzne pole dla wszelkiej maści spekulacji i plotek. Jedną z nich podzielił się specjalista Daniel Richman. Mówiłem Wam wcześniej oczywiście, że on jest. Pamiętacie, że Peter Parker, Spider-Man oczywiście Toma Hollanda jest częścią MCU, więc jeżeli Sony chce wprowadzić nową postać do MCU, no to musi mieć pozwolenie z Marvela od tego. To nie tak, że Sony sobie wymyśliło, bo pewnie rozwijać sobie samą postać Milesa Moralesa mogą, wiadomo, w tym momencie już pracują nad 3. częścią, czyli Beyond the Spider-Verse, ale zobaczmy, jak to będzie dalej. Otóż Richman twierdzi, że nowy plan na widowisko Spider-Man 4 zakłada pojawienie się w nim Moralesa. Byłby to debiut postaci w MCU. Choć na razie Marvel i Sony nie dogadały się jeszcze, no wiadomo. Morales póki co funkcjonuje wyłącznie w komiksowym uniwersum Sony i to w jego animowanej wersji. Zadebiutował Spider-Man uniwersum, wiadomo jak to jest. W przygotowaniu jest jeszcze jeden film animowany, Spider-Man Beyond the Spider-Verse. Obraz miał pierwotnie trafić do kin już dawno temu, ale niestety się nie udało. Tom Holland od paru lat deklaruje, że chętnie zagrałby w filmie o Peterze spotykającym Milesa. Czy to się stanie? No zobaczymy. Ja akurat Spidermana lubię, więc nie miałbym nic przeciwko temu, żeby się pojawili jeden i drugi. Też w zależności od tego, jak potraktowano by Milesa Moralesa, to też jest bardzo, bardzo ważne, ale to nie jedna Spidermanowa rzecz. No i proszę bardzo, mówisz i masz. I Pate McFly już się pojawił na Twitchu. Witam Cię bardzo serdecznie, Pate. Fajnie, że jesteś. Bo jak mówię, dzisiaj jesteśmy na YouTubie, Facebooku, Twitchu, Twitterze albo Xie, jak kto woli, Instagramie, a także TikToku. Tylko jeszcze Wam z lodówki nie wyskakuje, ale to już jest tylko i wyłącznie kwestia czasu, Panie i Panowie, i z lodówki też będę Wam wyłaził jak kiedyś nasza kadra, jeżeli chodziło o zupki chińskie. Słuchajcie, tym razem Spider-Man wersja kolejna, czyli wersja Sama Raimiego, bo okazuje się, że możliwe, że Sam Raimi i Tobey Maguire również nakręcą swojego Spider-Mana i to już byłoby w tym momencie jajo. Bo teoretycznie Tobey Maguire już jest w MCU, więc można byłoby tak zrobić. A czy tak zrobią? Zobaczymy, Panie i Panowie, zobaczymy. Jeszcze na kilku mnie brakuje. Kika mi odradzono, powiem Ci, Jerwanicz. Ponoć jest bardzo, bardzo słaby, bardzo dziwny i powiedziano mi wprost, Kik jest wulgarny i kultura użytkowników tam jest beznadziejna, więc tam się nawet nie wybieraj. Posłuchałem, bo osoba, która mi to doradziła, zna się na takowych rzeczach, więc nie wygłupiam się i nie będę nawet się tym zajmował. Jeszcze Marcin z lodówki wyskoczysz. Słuchaj, już niedługo i nawet z lodówki Ci będę wyskakiwał. Ale wracając do Maguire'a. Sam Raimi i Tobey Maguire szykują nowego Spidermana? Tom Hayden Church ma taką nadzieję. I oczywiście CBR po raz wtóry. Thomas Hayden Church, czyli odtwórca roli Sandmana w widowisku Spider-Man 3, liczy na powrót do roli. Aktor sugeruje, że Sam Raimi i Maguire mogą nakręcić wspólnie jeszcze jeden film o Człowieku Pająku. Przypomnę, że 4. Spider-Man był w planach, jak najbardziej, no ale po tym jak ten trzeci właśnie z Piaskunem, a także z Venomem wyglądał, studio stwierdziło, nie, no to my już nie chcemy mieć z nimi wspólnego, odpuśćmy, to już będzie rzeczywiście spokój. Jedna sprawa, przecież Sony ma prawa do Milesa Moralesa, są gry na konsolach z Milesem, tak, jak najbardziej, ale chodzi o to, że w tym momencie oni chcą, Sony sobie cały czas filmy o Milesie Moralesie może robić, nie ma z tym problemu jak najbardziej, ale chodzi o to, że oni w tym momencie chcą go wprowadzić do MCU, żeby razem w MCU był z Peterem Parkerem Toma Hollanda, a to już jest rzeczywiście kwestia Kevina Feige'ego, Kevina, który zarządza tym wszystkim Marvelem, bo kiedy oni by chcieli sobie zrobić film o Spider-Manie, Peter Parkerze z Hollandem i Moralesem i to nie byłaby część MCU, czyli nie byłoby tam nawiązań do tego wszystkiego, no to pewnie by mogli, bez problemu, co nie? Ale chodzi o to, że oni chcą już w tym momencie wprowadzić Moralesa do MCU, a to już jest w tym momencie inna sprawa. Raimi nakręcił 3 filmy o przygodach Człowieka Pająka z Maguirem w roli głównej. W Spider-Manie 3 Thomas Hayden Church wystąpił jako Flint Marko, czyli Sandman. Ja lubię nazywać go Piaskunem, tak fajnie brzmi. W planach była realizacja 4. filmu, sekundkę, tutaj pauza, ale ostatecznie do niego nie doszło. Serię dwukrotnie zrebootowano. Filmwebie.
Rewelacja. Raz z Garfieldem, a raz z Tomem Hollandem. Wszyscy trzej odtwórcy roli spotkali się oczywiście w Spider-Man bez drogi do domu. Pojawił się tam również Sandman, ale Church jedynie użyczył mu głosu, nie wystąpił przed kamerą we własnej osobie. No dziwne, żeby wystąpił w czyjejś osobie, prawda, drogi Filmwebie. Nie wystąpił przed kamerą po prostu. Sandman był w większości wykreowany komputerowo, wykorzystano też materiał archiwalny z aktorem. Church nie wyklucza jednak powrotu do roli. Pojawiły się plotki, że mogą mnie zaprosić o zagranie w kolejnym Spider-Manie. Zrobiłbym to nawet jutro, powiedział Thomas Hayden. Nigdy nie zaproszono mnie do występu w kolejnych filmach Marvela, ale myślę, że Sam Raimi nakręci kolejnego Spider-Mana z Tobeyem Maguirem. Kiedy jeszcze w planach była realizacja Spider-Mana 4, istniała szansa, że wrócę. Jeśli więc do tego dojdzie, byłoby fantastycznie. Robię robię się tylko nieco stary. Okej, no. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Na razie nie ujawniono oficjalnie kolejnego aktorskiego filmu. Fani spekulują, że Maguire może się pojawić w planowanym przez Marvela widowisko Avengers Secret Wars. Tam już się w tym momencie wszyscy, bo już ostatnio słyszałem, że Deadpool z Wolverinem mają się również pojawić w tymże filmie. I to Wolverine Hugh Jackmana, który Hugh Jackman już powiedział dawno, ja już kończę, dziękuję bardzo, ja już się zawijam. Nic nie zostało jednak oficjalnie potwierdzone. W 23 szef Kevin Feige zapowiedział, że jego scenarzyści mają duże pomysły na to, co zrobić z Człowiekiem Pająkiem po Bez drogi do domu. Film na pewno spieniężył nostalgię za filmami Raimiego. Czy Feige chce teraz czerpać z tego źródła? Zobaczymy. No, pożyjemy mu widiem, zobaczymy. Ja pewnie tak samo jak i większość z Was bardzo chętnie takie rzeczy obejrzała, no bo ja oczywiście lubię. A czemu by nie? W MCU był wujek Milesa Moralesa, zgadza się jak najbardziej i nawet potem się pojawił w ostatnim, oczywiście Milesie Moralesie tam siedział zamknięty w klatce. Ostatnio oglądałem Sknerusa z Kirkiem Douglasem, Michaelem J. Foxem, dobra komedia, bardzo dobra, rzeczywiście dwóch panów daje sobie radę. No zobaczymy jak będzie z tym Spider-Manem, panie, panowie, ale słuchajcie, jeżeli myśleliście, że to było hardkorowe, jeżeli myśleliście, że to było dziwne, głupie albo cokolwiek, no to słuchajcie teraz tego. I nie wiem, czy w ogóle w to uwierzycie, ale Superman i Batman jako dinozaury, i to nie, że oni są starzy i w ogóle, dzień dobry, Vitor Studios na Insta i Charway, witam Cię bardzo serdecznie, tylko chodzi o to, że Superman i Batman wystąpią jako dinozaury. Powstaje film animowany pod tytułem Jurassic League. Autorem tego artykułu jest Łukasz Muszyński, więc to artykuł własny Filmwebu. Jak donosi znany hollywoodzki reporter Jeff Snyder, w DC Studios trwają prace nad filmem animowanym będącą adaptacją 6-odcinkowego cyklu komiksowego Jurassic League z 22 roku. O jacie. Słuchajcie, Jurassic League rozgrywa się w alternatywnej rzeczywistości, w której superbohaterami i superzłoczyńcami DC Comics są antropomorficzne dinozaury. Superman jest tu kosmicznym brachiozaurem wychowanym przez jaskiniowców, Batman allozaurem, Wonder Woman triceratopsem, a Joker Dilophosaurem. Ja cię kręcę, jeżeli to ma być to nowe rozdanie DC, to ja chyba sobie zapauzuję, naprawdę, ja chyba wrzucę sobie bieg wsteczny, bo to, co się tutaj dzieje, to ja tego nie ogarniam. Projekt znajduje się ponoć, sekundkę, bo tu pauza. Projekt znajduje się ponoć na wczesnym etapie developmentu, ależ to pięknie wygląda. A w ogóle słuchajcie, teraz tak patrzę i widzę, że chyba widzowie na TikToku tych wszystkich rzeczy nie widzą. No widzicie, więc dajcie mi 2 sekundki, muszę to poprawić, bo oczywiście, no wiadomo jak to jest, że miało być, a nie było. Ja bym to zrobił, a jak to udostępnię, to będzie lipa. No trudno, chwilę musicie widzowie na TikToku jeszcze pocierpieć. Dobra, gdzie to było? Projekt znajduje się ponoć na wczesnym etapie rozwoju. Prócz Lyncha stanowisko producenta piastuje przy nim również James Gunn, czyli jeden z szefów DC Studio, który pracuje teraz przy filmie Superman, nie Superman Legacy, to się już zmieniło, który wyleje fundamenty pod nowe ekranowe uniwersum DC. Jak takie mają być fundamenty na dinozaurach, to ja dziękuję bardzo. Na razie nie wiadomo, czy Jurassic League będzie jego częścią, czy znajdzie się poza oficjalnym kanonem. Przypomnijmy, że w najbliższych latach, no dobra, co się będzie działo? Ja cię kręcę, słuchajcie, Joker, Dilophosaurem, Wonder Woman Triceratopsem. Jak się na to zapatrujecie, słuchajcie, dajcie znać, jak się na to zapatrujecie. Superman jest brachiozaurem wychowanym przez jaskiniowców. Orzeszku. Już patrzę, co piszecie.
Marvel też miał komiks o Dino w Fantastycznej Czwórce, tutaj dorzuca Dariusz, no proszę bardzo. Wiktor, jako dinozaur brak słów, czekam aż w Family Guy będą parodiować, no daje się, no pewnie rzeczywiście chyba tak, a Flash będzie popiżdżozaurem, strusiem pędzi wiatrem, no chyba tak, Jerwaniusz, chyba tak, no to są po prostu jakieś jaja. Ja rozumiem, że pewne rzeczy się zgadzają, a pewne nie, no ale to już są naprawdę, to już są rzeczy, które są poza mną po prostu, ja już takich rzeczy nie ogarniam. Słuchajcie, przypomnę tylko, że dzisiaj sobie gadamy o tym, co tam w Hormudzie, panie i panowie, jakie się rzeczy dzieją, co fajnego i interesującego wydarzyło się w świecie filmu i seriali. Jeżeli podoba się ten odcinek, udostępnij, tutaj gdzieś źle, o proszę bardzo, udostępnij go na swoich mediach społecznościowych, niech się niesie, niech algorytmy nas YouTube'owe niosą, będzie zabawnie, a za 2-3 dni domyślam się, że ten odcinek oczywiście pojawi się na Spotify, na Google Podcast, wszędzie tam, gdzie oglądacie, słuchacie swoje podcasty. Słuchajcie, zaraz przejdziemy rzeczywiście dalej, bo tematów jest mnóstwo. Za tydzień są, panie i panowie, Oscary i to jest w sumie ważna sprawa, ponieważ dobrze wiecie, że jak co roku będę o Oscarach mówił dużo, będzie się rzeczywiście działo, więc w przyszłym tygodniu, panie i panowie, widzimy się, jeżeli chodzi o Oscary, 2 razy. Bo po pierwsze, pewnie, że tak. Po pierwsze widzimy się standardowo o 20, kiedy to powiem wam o nowych zasadach, bo są nowe zasady przyznawania Oscarów. Wiadomo jak jest. A po drugie, później zobaczymy się, panie i panowie, już w trakcie samej gali Oscarów, bo oczywiście sama gala również będzie omawiana. Nie będę jej pokazywał, bo nie mogę, no niestety, ale będę komentował. Ten dzisiejszy odcinek na żywo przekieruje was bezpośrednio do Oscarów, żebyście mogli spokojnie włączyć przypomnienie, żeby było. To jest gdzieś około 1:00 w nocy, mi się wydaje, będzie, także będziemy oglądać i komentować wszystkiego rodzaju ciekawostki związane z Oscarami. Jak to będzie wyglądało? Pewnie będzie zabawnie, ale zobaczymy. To będziemy tak jak rok temu razem oglądać w nocy. Pewnie na tym o 20 mnie nie będzie, ale jak gala się zacznie, to się pojawi. Nie ma problemu, zapraszam bardzo serdecznie, będzie bardzo naprawdę intrygująco. Słuchajcie, dalej zostajemy w świecie komiksów. Jeszcze wytrzymacie ze mną jeszcze 2 sekundki, bo tym razem przechodzimy na pole, na grunt Supermana. Bo w tym momencie Superman Legacy jest nowy tytuł i nowy kostium oczywiście. To jest artykuł Variety. Komiksowe widowisko z nowego uniwersum DC, czyli Superman Legacy, zmienia tytuł, a przy okazji twórcy odkrywają nam nowy symbol. No tak wygląda nowy symbol, bardzo nowy, rzeczywiście, zmiana kosmiczna jest, wow. A nowy tytuł filmu? Superman. Tyle, Superman i nic więcej. Superman oto nowo tytuł filmu Jamesa Gunna, którego premierę zapowiedziano na 11 czerwca 2025 i do którego zdjęcia się rozpoczęły. Zdjęcia się rozpoczęły 29 lutego, czyli dokładnie w dzień urodzin Supermana. Na nowym kostiumie widzimy z kolei płatki śniegu. Czy oznacza to, że człowiek ze stali zobaczymy w akcji w zimowych okolicznościach przyrody? No niekoniecznie, drogi filmowie. Wystarczy, że zobaczymy jego samotnie. No to w tym momencie samotnia jest tam gdzieś na Antarktydzie czy coś, no to w tym momencie dokładnie będzie wiedzieli, jak to wygląda. Superman Legacy jest pierwszym filmem, ale nie pierwszą produkcją w ogóle nowego uniwersum DC, tworzonego przez Jamesa Gunna i Petera Safrana. Pierwsza faza nosi tytuł Gods and Monsters, czyli Bogowie i Potwory. Cześć, wolno czytam, witam cię bardzo serdecznie na Instagramie. Tutaj właśnie akurat na Instagramie również was widzę, wszystkie te czaty, wszystko co piszecie, to ja w tym momencie widzę, dostrzegam, patrzę, więc nie ma znaczenia, czy jesteście na TikToku, czy na YouTubie, wszędzie was tutaj wielki brat obserwuje. Choć Gunn jest aktywny w mediach społecznościowych i sporo mówi o filmie, to jednak w sumie tak naprawdę niewiele wiemy o fabule. Podobno w tej wersji opowieści o człowieku ze stali zobaczymy świat, w którym wszyscy są przyzwyczajeni do widoku superbohaterów, którzy zrzeszeni są w grupie zwanej Authority. W obsadzie pojawili się, sekundkę, pauza zwiastunu, żeby nie wyleciały prawa autorskie. W obsadzie są David Cornsworth jako Superman, Nicholas Hoult jako Lex Luthor, Terence Rossmore jako Otis, Millie Alcock Supergirl, Isabella Morseed Hawkgirl, Nathan Fillion, uwielbiam faceta, jako Zielona Latarnia i Rachel Brosnan jako Lois Lane. Proszę bardzo, tutaj macie, no powiększ się, jak zawsze filmy lubi zamulić, co? No jakoś tak to rzeczywiście, o jest, proszę bardzo, mamy tutaj całą obsadę, albo prawie całą obsadę z filmu o Supermanie. Ostatnią filmową wersją Supermana był ten grany przez Cavilla, zaś ostatnim filmem, w którym go widzieliśmy, była Liga Sprawiedliwości Zacka Snydera. Oto jest zwiastun, którego nie będziemy w tym momencie pokazywać, bo wiadomo jak to jest. No okej, w porządku. Ja film o Supermanie bardzo lubię, czyli kolejny Power Rangers, tutaj Jerwaniusz pisze, no ale to chyba nie o tym.
I słuchajcie, i to nie jest jedyna informacja ze świata Supermana, bo również dowiedzieliśmy się, że mamy już nowego Perry'ego White'a, czyli naczelnego Daily Planet, panie i panowie, i został nim Wendell Pierce. Dla tych, którzy nie wiedzą, kim jest Wendell Pierce, proszę bardzo, tak wygląda nowy Perry White z dziennika Daily Planet. On akurat będzie szefem Lois Lane i Clarka Kenta, panie i panowie. Wendella możecie kojarzyć z takich produkcji jak Prawo ulicy czy Jack Ryan. White jest szefem Clarka Kenta oraz Lois Lane. Dotychczas wcielali się w niego Jack Cooper, filmy z Christopherem Reeve, Frank Langella, Superman Powrót, a także Lawrence Fishburne w Snyderverse. Premierę Supermana zapowiedziano już, jak mówimy, czyli na 11 lipca, ale bierze był czerwiec napisane, no, mniejsza o większość. Choć Gunn jest aktywny, dokładnie to samo, słuchajcie, dokładnie to samo napisali, więc nie będę się nawet rozwodził, bo to nie ma akurat po co. Bo tak to rzeczywiście jest. A ja jak co roku Oscary mam pracę w nockę. Słuchaj, Lancel, no oczywiście będzie później, bo wziąłem sobie przezornie poniedziałek wolny, więc rano wrzucę pewnie odcinek, takie powiedzmy 10-minutowe podsumowanie gali oscarowej, więc będziesz mógł sobie w pigułce obejrzeć, jak to będzie, jak na Oscarach było, czy coś ciekawego się wydarzyło, czy ktoś tam znowu dostał plaskacza i tak dalej, bo to rzeczywiście różnie z tym wszystkim bywa. Wleję sobie herbatkę, bo mi się skończyła. A tam napiszcie, co tam u was, jak tam u was w ogóle. Czy wszystko w porządeczku? Czy zdrówko? Jak tam pogoda w Polsce, co? Bo ja mieszkam w Irlandii, dla tych mówię, którzy tutaj są po raz pierwszy, a kilku widzów widzę, że jest a w Irlandii dla odmiany pada. A jak nie pada, no dobrze wiecie, pada i jeszcze raz pada. Słuchajcie, ważna sprawa, ponieważ polscy filmowcy jako jedyni w Europie, w Unii Europejskiej, do tej pory ponoć nie dostawali tantiem z platform streamingowych. Netflix, Disney+, HBO Max i tak dalej. Więc teraz kilka słów o tantiemach, zaraz Lancel się odpisze, tylko omówimy tantiemy. Słuchajcie, minister kultury Bartłomiej Sienkiewicz obiecuje, filmowcy dostaną tantiemy, jest akurat artykuł Onetu. Protest filmowców przyniósł efekty. Minister kultury Bartłomiej Sienkiewicz zareagował na sprzeciw polskiego środowiska filmowego. Chodzi o kwestię tantiem za odtwarzanie filmów w sieci za pośrednictwem platform streamingowych. Minister obiecał, że filmowcy dostaną tantiemy z tego tytułu. Nie wiem, czy to bez kozery jest, ale ostatnio też dotarłem do artykułu, w którym ogłoszono, że Netflix podnosi ceny w tym roku jeszcze. Przypadek? Nie wydaje mnie się. W ostatnich dekadach przez polskie środowisko filmowe przytoczył się protest. Branża skrytykowała ostro przygotowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego projekt ustawy o prawie autorskim i prawach pokrewnych. Wdraża on dyrektywę Parlamentu Unii Europejskiej praw pokrewnych, no dobra, nie będziemy się zagłębiać, jak to się nazywa. Rząd Mateusza Morawieckiego przygotował projekt w tej sprawie, ale nie zdążył go uchwalić. No popatrzcie, 8 lat miał i facet nie ogarnął tematu, a jak tam bardzo przykro. W ostatniej chwili usunięto z niego przepis dotyczący tantiem za odtwarzanie filmów online poprzez platformy streamingowe. Może dostał darmowego Netflixa na rok. Nowa władza wróciła do pracy nad projektem. W połowie lutego skierowano go do konsultacji. Wtedy właśnie ruszyły protesty filmowców, którzy domagali się przepisu o tantiemach dla siebie. Dziś odbyła się konferencja, czy to już było, kiedy był ten artykuł napisany? 29, czyli w czwartek. Dziś odbyła się konferencja prasowa ministra kultury Bartłomieja Sienkiewicza. Ogłosił on, że dobiegły końca konsultacje w tej sprawie i obiecał dopisanie do ustawy kwestii tantiem dla filmowców. Do czasu zakończenia tego procesu nie wypowiadaliśmy się na ten temat. Dziś mogę powiedzieć, że finał już jest znany. No i super. Implementujemy, bo wdrażamy, nie można powiedzieć, nie będzie, że mądrze jest dobrze. Tak się robi, tak się robi, to się nazywa jodełka, tak? Implementujemy prawo dotyczące korzystania z tantiem w internecie i wpiszemy do tej ustawy dla twórców i wykonawców audio, wideo oraz wykonawców utworów prawo do pobierania tantiem wynikających z odtwarzania ich dzieł w internecie, zapewnił Sienkiewicz. Pięknie. Zdradził również, że nie kontaktowali się z nimi przedstawiciele żadnej z platform streamingowych. Zaznaczył, że i tak nic to by nie zmieniło. No więc to oznacza, panie i panowie, że w końcu nasi twórcy będą zarabiali tak jak twórcy w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, w Stanach Zjednoczonych i tak dalej. No zobaczymy, jestem ciekaw. Jacek Bromski podał się do dymisji, bo on był prezesem Stowarzyszenia Filmowców Polskich, bo nie udało mu się nic przewalczyć przez dekadę, no i dziękuję bardzo, w końcu go w pewien sposób pogonili. No zobaczymy, jak to będzie. Słuchaj, Lancel, bo pytałeś, Marcin mi nie odpowiedziałeś, czy zaliczasz Szoguna. Tak, ale chodzi o to, że dobrze wiesz, że przez jakiś czas robiłem odcinki
inaczej, recenzje każdego z odcinków, poszczególnych seriali, czy to na przykład było, czy to były, wiesz, Wiedźminy, czy inne rzeczy i no niespecjalnie reagowaliście na to, więc będzie tak samo zresztą jak Shoguna, tak samo trzeciego sezonu Bad Batch, Gwiezdnowojennego będzie podsumowanie całego sezonu, więc jak najbardziej czekam na Shoguna i mam nadzieję, że będzie to na razie według tego, co się pojawiło na Rotten Tomatoes, wygląda to kosmicznie. Patrzę, coś widzę, że pojawiacie się TikTokowicze, ale jeśli się nie mrawi, dawajcie znać, co się dzieje na TikToku. Dobra, tutaj patrzę. Kilowat. Jaram się na słupka, muszę zmykać, ale czekam na ten live z fanboyem Odyssey, bo mega się jaram. Papatki, miłej nocy i smacznej herbatki. Dzięki pięknie. Niedługo będzie coraz więcej gości, akurat już dopinam pewne rzeczy, nawet jedna osoba, mam pomysł całkowicie odjechany z kosmosu, jak to się dopnie wszystko, to będzie po prostu przekomiczny, przezabawny, przeniesamowity, jak tak można powiedzieć, live, ale to powiem wam dokładnie, powiem inaczej, kiedy już ogarnę, kiedy już dopnę, kiedy już załatwię, dowiedzą się o tym wspierający, potem właśnie za kilka dni powiem wam to, drodzy widzowie. A to spoko i dobrze, lepiej zbiorczą reckę, nie ma co omawiać ten odcinek. Wiesz co, no niby tam jakieś wyświetlenia się klikały, ale to dużo jest roboty, no bo trzeba to szybko obejrzeć, bo wiesz, to nie może tak być, że obejrzę odcinek, powiedzmy, kiedy wyjdzie w poniedziałek i zrobię recenzję w piątek. No nie, bo wtedy już do tej pory to recenzję zrobi Ormando, zrobi Ponarzekajmy, zrobią Brody, zrobią Sfilmowani i tak dalej i obejrzycie to wszędzie i wiesz, a no wiadomo, że ja chodzę do pracy, jest rodzina i tak dalej, i tak dostanie mi się za dzisiejsze dwa live'y w kość, no ale to już życie. Słuchajcie, teraz pora na Roadhouse, czyli Wikidajło i to też jest niespodziewanka, bo o tym oczywiście od jakiegoś czasu już wam mówiłem, rzeczywiście, że tam się dosyć dzieje, ale no okazuje się, że dalej są problemy, sprawa się toczy i będzie w sądzie, więc zobaczymy. Ja przypomnę tylko, że my, panie i panowie, będziemy oglądali sobie na żywo właśnie ten film Roadhouse, czyli Wikidajło z Jake'em Gyllenhaalem w roli głównej 20 bodajże 2 albo 23 marca na Twitchu. Nie na YouTubie, bo nie możemy, ale na Twitchu możemy pokazywać, więc jak najbardziej wbijajcie. Słuchajcie, sprawa wygląda w ten sposób, że Amazon kontra reżyser Roadhouse. Jake Gyllenhaal wybrał stronę. Oczywiście to z artykułu Variety. Jake Gyllenhaal w końcu przerwał milczenie i odniósł się do sprawy konfliktu między Dougiem Limanem, reżyserem filmu, a Amazonem, producentem filmu. Aktor chciał być dyplomatą, ale chyba wkopał reżysera. O, widzę, że to będę przypominać. Dobrze, to nie muszę mówić. Przypomnijmy, że Doug Liman ogłosił, że nie będzie na światowej premierze filmu Roadhouse. Jest to jego forma protestu na decyzję Amazonu o tym, że koncern postanowił od razu wprowadzić film na platformę Prime. Ponoć bardzo o to wkurzył. Inaczej sprawę opisało właśnie portal Variety. Ich zdaniem producenci otrzymali od Amazonu dwie opcje do wyboru. 60 milionów jako budżet i Roadhouse wchodzi do kin lub 85 milionów dolarów i film trafia na Prime. Producenci najpierw wybrali większą kasę, a potem próbowali zmusić Amazon do zmiany decyzji. No oczywiście Amazon głupi nie jest. Wiadomo, że Jeff Bezos, tak? On jest właścicielem, ma głowę na karku, więc powiedział, słuchajcie, robicie tak i to wszystko. No i sekundkę, tutaj oczywiście trzeba zapauzować. W udzielonym magazynowi Total Film wywiadzie do sprawy odniósł się Jake Gyllenhaal, czyli gwiazda tego filmu. Uwielbiam upór Douga i uważam go za adwokata twórców filmowych oraz obecności filmów w kinach. Jest moc. Ale Amazon zawsze stawiał sprawę jasno, że ten film trafi do streamingu. Więc chyba coś tak Doug Liman, no niekoniecznie rzeczywiście mówił prawdę. Oczywiście Roadhouse będzie na platformie Prime 21 marca, panie i panowie, 21 marca to jest w czwartek, a my 23 w sobotę obejrzymy go sobie właśnie na Twitchu za darmola wam pokażę, tym, którzy oczywiście nie mają tego filmu, tej platformy. Ale to nie jedna sprawa z Wikidajłą, bo tutaj jest afery ciąg dalszy. Słuchajcie, pozwany scenarzysta Wikidajła rzuca poważne oskarżenia. Tym razem jest to artykuł Deadline. Oj, dzieje się, panie i panowie, dzieje się. Jeszcze nie opadł kurz po kłótni między Amazonem a reżyserem filmu, a produkcja już ma nowe problemy. Scenarzysta oryginału walczy o zablokowanie premiery filmu i rzuca oskarżenia, które mogą wstrząsnąć branżą. Słuchajcie, scenarzysta R. Lance Hill złożył właśnie w sądzie rejonowym w Kalifornii pozew przeciwko MGM Studios, Amazon Studios i United Artists Pictures, bo to rzeczywiście jedna firma. Jeden właściciel. Twierdzi w nim, że oskarżeni nie wykupili od niego praw do realizacji filmu Roadhouse. On oczywiście napisał oryginalny, ten z Patrickiem Swayze.
W pozwie Hill twierdził, że napisał scenariusz filmu Wykidajło, a następnie przekazał prawa autorskie United Artists. W 2021 roku Hill rozpoczął zgodnie z przepisami prawa postępowanie, by odzyskać prawa do filmu. Twierdzi, że 11 listopada 2023 prawa zostały przez niego odzyskane. Już wam mówię, o co chodzi. Zapewne kojarzycie takie filmy jak Terminator chociażby, prawda? Czy Predator. I motyw był taki, że twórcy no niestety musieli wtedy prawo oddać wytwórniom, ale w 2022 weszło prawo, które stwierdziło, że tam po chyba 20 czy 30 latach można starać się o zwrot tych praw. No i tak samo James Cameron zrobił z Terminatorem, tak samo bracia Davis zrobili z Predatorem i tak dalej, i tak dalej. No i to samo właśnie twierdzi Lance Hill, że tak właśnie zrobił z filmem Wykidajło, więc chodzi o to, że on ma prawa do postaci. I jeżeli, to samo przecież było z Piątkiem 13, więc jeżeli coś chcą zrobić ze scenariuszem Wykidajło, no potrzebują jego, krótko mówiąc, jego pozwolenie. W pozwie czytamy, że Amazon zignorował trwającą procedurę i zrealizował film w przekonaniu, że właściciel MGM i UA ma prawa do Wykidajła. Dalej lecimy, to nie jest jeszcze koniec, słuchajcie. Jednak Hill idzie dalej, twierdząc, że Amazon wykorzystał sztuczną inteligencję w celu zakończenia pracy nad dialogami. To się nazywa ADR, Automated Dialogue, oj kurczę, zapomniałem, do 10 listopada 2023, czyli na dzień przed formalnym przyjęciem przez Hilla praw do Wykidajły. Sztuczna inteligencja została rzekomo wykorzystana do odtworzenia głosów aktorów i przygotowania dialogów. Było to konieczne, ponieważ ze względu na ubiegłoroczny strajk aktorów zrzeszonych prace nad Wykidajłem opóźniły się i film nie był gotowy do 10 listopada 2023. Hill i jego prawnicy twierdzą, że w przypadku pełnej wiary Amazonu w to, że posiadają pełne prawa, takie postępowanie było bezcelowe. Zobaczymy. Oczywiście, jeżeli oskarżenie okaże się prawdziwe, to będzie to prawdziwe trzęsienie ziemi. Ubiegłoroczne strajki aktorów i scenarzystów były w dużej mierze motywowane faktem, że branża filmowa nie uregulowała zasad korzystania ze sztucznej inteligencji. Oczywiście Amazon mówi, że nic nie macie racji, nie macie prawa. Studio twierdzi, że pozew scenarzysty nie ma podstaw prawnych zgodnie z zawartym z kontraktem z UA. Hill został zatrudniony do napisania scenariusza Wykidajły przez studio, w związku z tym jest to umowa o dzieło i to studio jest jednym posiadaczem praw autorskich. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Naprawdę jaja, to są jaja, co oni tam w tym momencie wymyślają. Nie mam pojęcia, komu wierzyć. Komu wy wierzycie? Scenarzyście, czy wierzycie jednak sztucznej inteligencji, wytwórni? No jak to jest? Bo ja jestem rzeczywiście ciekaw i chyba przychylam się bardziej, powiem szczerze, do tego, co właśnie mówi scenarzysta. Bo akurat rzeczywiście wygląda na to, że on ma rację, a tym bardziej wiemy, że dobrze, że bardzo często tak jest. Cześć Rita, witam Cię bardzo serdecznie, moja koleżanka z podstawówki. Więc tak to było. A czemu jestem skłonny bardziej uwierzyć scenarzyści niż wytwórni? Bo artykuł, który chcę Wam zaraz przeczytać, sprawia, że nie chce mi się wierzyć wytwórniom. Nieważne, czy to jest Amazon, United Artists, czy to jest Paramount, tak jak w tym przypadku. Bo jak można wierzyć wytwórni i traktować poważnie wytwórnię, która stwierdziła, że genialna trylogia, nie wypowiem jej imienia, jej nazwy, ponieważ kiedy wpisałem ją w opis dzisiejszego odcinka, YouTube nie pozwolił mi zapisać tego, ponieważ tam pada bardzo ważne słowo, które no widać YouTube, algorytm YouTube'owy źle zaklasyfikował. Chodzi oczywiście o filmy, o trylogię filmów z Leslie Nielsenem, czyli o Franka Drebina i o to rzeczywiście, jak on się pojawia. Chodzi o pierwszy człon słowa. Cześć, Jan Kornatko, witam Cię bardzo serdecznie, elo. Więc słuchajcie, chodzi o to, że Frank Drebin powróci. Paramount Pictures, jest to akurat artykuł Deadline, zaprezentował sprawozdanie finansowe za ostatni kwartał ubiegłego roku oraz przedstawił plany dystrybucji na najbliższe lata. Studio zawiedzione również, że studio zapowiedziało również, że zamierza ograniczyć produkcję filmową i serialową oraz skupić się na redukcji kosztów produkcji. A wszystko to ma miejsce w czasie, kiedy Paramount Global poszukuje potencjalnego kupca inwestora. Może się Disney skusi, co? Słuchajcie, jak donosi portal CNBC, Warner Bros. Discovery było zainteresowane wchłonięciem Paramount Global, jednak koncern nie radzi sobie ostatnio na giełdzie i rozmowy w tej kwestii zostały wstrzymane. Comcast nie jest zainteresowany kupnem Paramount, ale nie wyklucza współpracy biznesowej na przykładu na polu, no niech będzie, streamingu, czyli połączenie Paramount Plus i Peacock. Póki co jedna oferta kupna Paramount Global, medialny potentat Byron Allen zaproponował kupno koncernu za $14 miliardów.
Słuchajcie, to już są pieniądze takie, że jest głowa mała. Problem w tym, że Allen nie jest wiarygodnym kupcem. W przeszłości składał różnym podmiotom podobne oferty, z których potem niewiele wynikało. I słuchajcie, oto motyw jest taki, że Paramount zaktualizował kalendarium premier na najbliższe lata i oto co planują. Better Man 25 grudnia tego roku. Filmowa biografia Robiego Williamsa od reżysera Króla Rozrywki. Tak, tego Robiego Williamsa, tego z Take That. Potem jest film Novocaine z 14 marca 25. Kino akcji o pracowniku banku, który cierpi na rzadką przypadłość. Nie czuje bólu. Kiedy dochodzi do napadu na bank i jedna z pracownic zostaje porwana, jego choroba staje się jego atutem. W roli głównej Jack White, pewnie kojarzycie go z serialu chociażby Boys. Tutaj właśnie kolejna produkcja, nie mogę powiedzieć jaka, reboot kultowej komedii w roli głównej Liam Neeson, za kamerą członek Lonely Island Akiva Schaffer. Słuchajcie, napiszcie mi, teraz pytanie do was wszystkich, drodzy widzowie, czy według was Liam Neeson będzie w stanie godnie zastąpić Leslie'ego Nielsena jako Franka Drebina, bo ja nie widzę. On nie był już dobry w nowej wersji Drużyny A, kiedy tam wcielił się w szefa Drużyny A i no nie widzę, naprawdę nie widzę Liama Neesona w roli Franka Drebina, po prostu nie ma takiej opcji, no nie ogarniam tego. Słuchajcie, dalej, Vicious, sekundkę zatrzymam tutaj ten zwiastun. Vicious to 8 sierpnia 25, nowy horror od twórców Nieznajomych. Dakota Fanning jako kobieta walcząca o przetrwanie, kiedy tajemniczy nieznajomy daje jej dziwny prezent. Tutaj rzecz teraz, która ucieszy bardzo mojego syna, bo Psi Patrol 3, 31 lipiec oraz Wojownicze Żółwie Ninja 2. Chodzi oczywiście o tą animację. Kontynuacja animacji Zmutowany Chaos. Film w reżyserii, przepraszam bardzo, współtwórca pierwszej części Jeff Rowe. No, jak dla mnie, tak, to jest tylko i wyłącznie jedyny Frank Drebin. Nie będzie żadnego innego. Nawet jeżeli miałby się pojawić, no nie i jeszcze raz nie. Widzę, że tutaj dajecie upust. Mów Nieubrana broń, proszę bardzo. No to właśnie chodzi o serię Nieubrana broń. Kiedy wpisałem Nieubrana broń w opis, a także w tagi, nie miałem możliwości tego zapisania. Pokazane było, nie możemy zapisać twojego filmiku, więc jak najbardziej. Nie będzie w stanie go zastąpić. Nie ma bata, pisze. Brak aktywności w mojej transmisji na TikToku. No. Będzie się proszę bardzo, już jest dobrze, wszystko w porządku, drogi TikToku, lecimy dalej, brak aktywności, nieważne, nie da rady, Neeson grał w komedii Milion sposobów jak umrzeć na Dzikim Zachodzie i był tragiczny, on jest dobrym aktorem dramatycznym, on się nadaje do filmów akcji, ale nie nadaje się do komedii, ja się z tym jak najbardziej z wami zgodzę i to, co oni tutaj wymyślili, to jest po prostu porażka, panie i panowie, nie wiem, jak można takie głupoty wymyśleć. Natomiast przychodzi czasami taki czas, że trzeba pomówić o tym, że no niestety PESEL-u się nie oszuka, bo panie i panowie, w zeszłym tygodniu odszedł od nas Richard Lewis, komik i gwiazda Pohamuj entuzjazm, miał 76 lat. Wiem, że niekoniecznie musimy kojarzyć ten serial Pohamuj entuzjazm, w Polsce nie był może za bardzo popularny, ale na pewno kojarzycie go jako księcia Jana z filmu Mela Brooksa, Robin Hood, Faceci w rajtuzach. Richard Lewis, komik słynący z autoparodii i dobrego humoru. Także aktor i scenarzysta zmarł 27 lutego. W jego najbardziej pamiętnymi rolami pozostaną występy w serialach Anything But Love z Jamie Lee Curtis, Pohamuj entuzjazm, gdzie wcielał się w samego siebie. Słuchajcie, najważniejsze role oczywiście, widzowie mogą go pamiętać m.in. z Robin Hooda, Faceci w rajtuzach, tam grał księcia Jana, rewelacyjny był naprawdę, czy licznych występów gościnnych, opowieści Skrypty, 2,5, Wszyscy nienawidzą Chrisa oraz m.in. programu satyrycznego The Daily Show with Jon Stewart. Największą sławę zyskał jednak dzięki serialowi Pohamuj entuzjazm. Aktor grał w nim samego siebie, a w swojej roli niejednokrotnie żartował ze swoich prywatnych problemów z używkami i licznych romansów. Lewis pojawił się regularnie w serialu aż do 10 sezonu, po czym odszedł z obsady w 2021 roku. W sezonie 11 zagrał tylko w jednym odcinku, powrócił natomiast w 12, który jest jednocześnie ostatnim sezonem serii. No, aktor i komik ujawnił w kwietniu, że cierpi na chorobę Parkinsona i odchodzi ze stand-upu. No bardzo, bardzo przykra sprawa, bardzo smutna sprawa. 76 lat, książę Jan, Richard Lewis, twoje zdrówko naprawdę bardzo szkoda. No szkoda, no ale niestety pewnych rzeczy nie wymyślimy i nic z tym nie zrobimy. Słuchajcie, i
The Last of Us, drugi sezon, coraz bliżej, coraz więcej rzeczy się dzieje i coraz częściej jesteśmy informowani o fajnych rzeczach. Teraz będzie artykuł akurat The Hollywood Reporter, więc rzeczywiście dobrze, ponieważ The Last of Us, 4 nowych aktorów w drugim sezonie, serialu. Dajcie znać, czy w ogóle kojarzycie te postacie, o których będzie mowa z gier. No wiadomo, że z gier. Danny Ramirez, Ariela Barrier, Tati Gabriel oraz Spencer Lord dołączyli do obsady drugiego sezonu. Słuchajcie, Ramirez zagra Maniego, lojalnego żołnierza, który pogodne spojrzenie skrywa ból spowodowany starymi ranami, obawią, że zawiedzie przyjaciół, gdy go będą najbardziej potrzebować. Barrier wciela się w Mel, młodą lekarkę, której zaangażowanie i ratowanie życia jest kwestionowane przez realie wojny i plemienne podziały. Okay. Gabriel przypada rola Nory, sanitariuszki wojskowej ściganej przez demony przeszłości. Z kolei Lord zagra Owena, łagodną duszę uwięzioną w ciele wojownika skazanego na walkę z wrogiem, którego nie chce nienawidzić. Tak to rzeczywiście jest. Co to za aktorzy? To są, powiedzmy, może tak zwane no-name, ale słuchajcie, zdjęcia nowego odcinku rozpoczęły się w lutym w Vancouver i potrwają aż do września. Premiera zaplanowana na 25 rok. Tak to rzeczywiście wygląda. Patrzę tutaj, to jeszcze wiemy. Reżyseria ok, informacje takie. Pierwszy sezon był, no to wiemy, że był pierwszy sezon, bo musiał być pierwszy sezon, skoro jest drugi. Historia przedstawiona i tak dalej. Główne role zagrają oczywiście Pedro Pascal i Bella Ramsey. To są osoby, no krótko mówiąc, no niekoniecznie znane, wiesz, no czasami jest tak, że oni stwierdzają, co się będziemy wygłupiać, co będziemy dawać mnóstwo pieniądzów na jakichś aktorów, skoro możemy wziąć jakichś tak zwanych no-name'ów, czyli aktorów nieznanych specjalnie nikomu no i tak będzie pięknie, i tak będzie ślicznie, no i tak, że rzeczywiście sobie jakoś to ogarniemy. Tutaj Lance pisze, no gry ograne też także kojarzę. No więc widzisz, więc tak to rzeczywiście, panie i panowie, wygląda. Tylko wrzucę wam jeszcze raz, jeżeli macie ochotę oczywiście, wspierańsko. Dobra herbatka. Czasami rzeczywiście trzeba się napić herbaty, bo tak to rzeczywiście musi być. Dobra. Oczywiście te wszystkie linki możecie znaleźć na kanałach, w mediach społecznościowych, gdzie tam rzeczywiście sobie życzycie, to one tam się pojawiają, możecie spokojnie sobie to zobaczyć, ogarnąć i w porządku. I słuchajcie, jeszcze mam dla was shorty, ale nie będę wam pokazywał shortów, tylko to jest krótki informacja o tym, co się wydarzyło, a rzeczywiście tych ciekawych materiałów było w miarę sporo. Więc w maju będą miały miejsce dokrętki do filmu Deadpool i Wolverine. Okazało się, że pokazy testowe kilka scen trzeba było zmienić, poprawić, więc tak to rzeczywiście zrobiono. Premiera filmu jest zapowiedziana na lipiec tego roku, więc rzeczywiście mało czasu, no ale zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało, co się okaże, co się pojawi. No, zobaczymy. Pożyjemy, uwidzimy. Może być różnie, może być ciekawie, może być zabawnie. Disney przedstawił pierwsze zdjęcia do filmu z planu Tron Ares. W filmie występują Jared Leto jako tytułowy Ares, Greta Lee, Evan Peters, Hassan Minaj, Jodie Turner-Smith, Arturo Castro, Cameron Monaghan i Gillian Anderson. Premiera zapowiedziana jest na 2025 rok. EA potwierdziło, że trwają prace nad Star Wars Jedi część 3. Data premiery póki co nie jest, panie i panowie, znana. Kevin Conroy, świętej pamięci, i Mark Hamill powrócą do swoich ról odpowiednio jako Batman i Joker raz jeszcze. Projekt nosi tytuł Crisis on Infinite Earths Part 3, czyli trzecia część, i póki co nie wiadomo, czy Kevin nagrał swoją rolę przed śmiercią, czy za jego głos będzie odpowiedzialna sztuczna inteligencja. Takiej informacji jeszcze nie podano. Póki co na ten temat, panie i panowie, nic nie wiadomo. I pojawiły się również pierwsze zdjęcia Billa Skarsgarda z nowej wersji filmu Kruk. Premiera już w czerwcu 2024 roku. Też nie mogę wam pokazać, gdyż na zdjęciach widoczna jest części ciała, które, jak mówiłem wcześniej, algorytm by pewnie nie przepuścił, bo wiadomo, że tak to rzeczywiście, panie i panowie, no co tu dużo mówić, czasami bywa. Rozpoczęły się prace nad filmem Accountant 2, czyli księgowy, można było powiedzieć, część druga z Benem Affleckiem w jednej z głównych ról. Prawa do kontynuacji nabył Amazon, a zdjęcia mają ruszyć jeszcze w tym roku, więc rzeczywiście dosyć sporo się w tej materii dzieje, co tu dużo mówić. Will Friedle powróci głosowo jako Terry McGinnis w filmie Crisis on Infinite Earth Part 2, czyli druga część. Jeszcze rzeczywiście mają być grubo. I Lionsgate rozważa nakręcenie nowej wersji filmu z Christianem Bale'em, czyli American Psycho. W tym momencie już wiem, bo to jest akurat short sprzed kilku dni, że nie będzie to film, a będzie to serial.
Kto będzie tworzył go, co się będzie działo, jeszcze nic na ten temat nie wiadomo, a Barry Keoghan potwierdził, że powróci jako Joker w drugiej części Batmana. Znamy oczywiście Batmanem jest dosyć dobry, ciekawy aktor, skądinąd pewien wampir. Premiera zaplanowana jest na październik 2025, a Tom Cruise zagra w nowym filmie Alejandro G. Iñárritu. Film będzie kręcony dla Warner Bros., więc rzeczywiście bardzo dużo się dzieje. I jeszcze Wam tylko dodam, że premiera filmu Ballerina została przesunięta na 2025 rok. To jest ten film ze świata Johna Wicka. Nowa wersja filmu Kruk przesunięta właśnie jest w jej miejsce na czerwiec 2024, a True Detective dostanie 5. sezon, oczywiście na HBO, a reżyserować powtórnie będzie Issa Lopez. Już tutaj piszę, patrzę, co piszecie. A czy słyszałeś, że Disney chce z powrotem Deppa w filmie o powrocie Pirata z Karaibów? Tak, to jest dopiero w tym momencie paranoja, to jest w tym momencie dopiero debilne myślenie, ale to jest nie pierwszy i ostatni raz. To samo było przy okazji chociażby Strażników Galaktyki, ponieważ wywalili go po tym, jak się okazało, że tam jest sprawa w sądzie z nim i z Amber Heard, i w tym momencie się okazało, że kiedy wygrał tę sprawę, kiedy okazało się, że to nie on był winny, że to Amber Heard, no to stwierdzili, okej, rzeczywiście fajnie, w porządku, wbijaj do nas. Mimo że przy okazji ostatniego filmu, bodajże o piratach, czy to był ostatni film o Dumbledorze, o bestiach, on miał kontrakt pay or play, to znaczy, że nieważne, czy w filmie wystąpi minutę, nie wystąpi nic, czy wystąpi 3 godziny, tak czy siak dostaje pieniądzury, i on dostał za ten film $10 milionów, także jak najbardziej, tutaj właśnie, proszę bardzo, jest to pytanie. A wiesz coś o grze Star Wars od Quantic Dream, bo info było z rok temu, nic na ten temat nie wiem, tam dużo się dzieje, jeżeli chodzi o EA, bo tam w tym momencie są zwolnienia, 700 osób bodajże zwalniają, ale nic na ten temat więcej rzeczywiście nie ma. Nie, True Detective sezon 5, sezon 4 to jest syf, niech tego nie robią. No widzisz, chodzi o to, że True Detective na HBO ma bardzo dobrze, został przyjęty, ludzie mówią, jest moc, jest fajna produkcja, dlatego kręcą kolejne sezony. No widzisz, czemu by nie, jeżeli się zgadza, pamiętaj, bo to jest tak, że to nie jest, oni nie mówią, o proszę bardzo, film był syf, bo Wiktor tak powiedział. Nie, oni patrzą na to, ile się pojawiło subskrybentów, bo wiadomo, że HBO, ile jest godzin wyświetlenia, ile jest tych łapek w górę, albo nie wiem, czy HBO, bo ja nie mam HBO, w Irlandii tego nie ma, ale na przykład na Netflixie jest podwójna łapka w górę, prawda? Czy to się pojawia? Ile godzin wyświetleń jest? Oni to wszystko kumulują. Ile, jak mówiłem wcześniej, ile mamy nowych subskrybentów z danego kraju, tylko i właśnie, proszę bardzo, żeby obejrzeć ten serial i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli to im się składa w całość, to im się zgrywa, no to nagle stwierdzają, okej, dobra, proszę bardzo, robimy 5. część, wróć 5. sezon, bo tak to rzeczywiście ma wyglądać i to jest w tym momencie sprawa jest. Ja wiem, ale wiesz jak jest. No, nie wiem jak jest, bo akurat ja mówiłem, nie mam HBO, więc nie obejrzałem True Detective, także nie znam czwartego sezonu. Bardzo mi przykro z tego powodu, albo nie, bo jeżeli mówisz, że jest syfiasty, to bardzo mi przykro z tego powodu, że bardziej cieszę, że nie widziałem, a jeżeli ktoś powie, że jest dobry, to wiesz, mówię, że ja niestety nie widziałem. No tak to rzeczywiście się, panie i panowie, dzieje z tym wszystkim, że akurat jeden widział, inny nie, wiadomo jak to jest. Słuchajcie, w przyszłym tygodniu widzimy się 2 razy, jak już mówiłem wcześniej, widzimy się 2 razy w niedzielę, bo najpierw nasz standardowy odcinek na żywo, a potem live oscarowy oczywiście. Nie zdecydowałem jeszcze, który horror będę omawiał, bo jak mówiłem wcześniej, nie sprawdzałem, który jest dostępny, ale no, zaczynamy nową serię, więc będzie rzeczywiście się działo bardzo, bardzo ciekawie. Będzie rzeczywiście bardzo smerfowo, mam nadzieję. No oprócz oczywiście, wiadomo, w piątek, co ma się nawet pojawić? Czy mam dziś moją rozpiskę przepiękną, żeby wam powiedzieć, co się pojawi w marcu, jaka recenzja ma się pojawić teraz? Teraz się ma pojawić albo Kung Fu Panda, albo Miłość bez ostrzeżenia, o którym to właśnie w filmie mówiłem dzisiaj z Kasią na Instagramie, bo mówiliśmy sobie o takich filmach, także będzie rzeczywiście się działo, a może coś innego, a może jeszcze coś jutro wrzucę, zobaczymy, czas pokaże. A z mojej strony to już wszystko, dziękuję pięknie, tutaj oczywiście dla tych, co oglądają z odtworzenia, będą zaraz ekrany pojawiały się, kliknijcie, obejrzyjcie, a my widzimy się na żywo za tydzień. Cześć.